0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Tukobwa gatano mwancho muri Ogetembe TV mutinyino yokane mwaka no yibwechiri 2025 bwirire buya kurubo gatagati bo mucho busongo ikine kionga i weekend chinsabe asenchera yobwekira nuncenga treni nyaboga havira karire nera kwaneke buna chibiche chigana mariogi ngwekira chire asenchera yobwekira nukaranso ike ngomanye nabo yonko semi gatiari Amerika kwenekiwa kurwa imena isko yagusi nene mono aso mugaso orengo mutambe abo asabariki baitu bamangana babugori getambukero nakopeka chikambi cyabo chinsemo na gutwariganira igatiaria nguchigo kamanya. Na togo chaka aseri tukuri nene ryogo chengira abasaibe kanisa ye ya Adventist abamanyakaine buna ambassadors ni go chikanisa nabo igo abaraya bange basangerekana ase kanisa ya Mariba ego Amariba district ego toka ego dia Kiogoro ebunge ya Nyaribari chache ime county ya Kisii bunenchira yamo yogo sasima ase obwamo chinga kichicho nigo abasai basemi wana kuboriwa kobeka oboroso ase omone nabo yoko mokorera umonguru amare ose ega asiaichi asebono abasa abaraikurwagusi baira chinga kichiabo nabo gwakera ekoko ose chisiasa chorogongo rwagusi nigo cyaba chigokwanirwa ase ekanise yo na Yesu katika kwani yenye raha tutaimba wimbo wa msana kondo Mwega omonekima yanonyara okorekana ase kanisa ya Adventist ya Amariba district yanne kutoka ase ward ya Kiogoro imebunge Nyaribari chache ase county ya Kisii. Yitukulia rero abasaye abakeba igamanyikante buna ambassadors igolengeri yitukulia boline annas banyarwa kubekwa omukia bokwendra na busuka mutwe asa bange banyarwa kuba okoboko bokwenderelia kolisira lingana lya Nyasaye chikwaya chezikanisa igotanya chiwika asensemeiga anene asenya chigusasuke chinkoro cy'abakristo mange asenseye yabirebuna yarenga ya Sodoma
amaigelio korwa ase buku korwa asabarandi ao tatigiri maega barito kuigwa ntoseseniri na barito gokorera steam tokorete ki toseseniri igobono abuno egasi itenenere abarai aogati abo omukonyi b'umugavana bwe county ya Kisii omuske apepo boigo omuske Richard Atemba aboigo oyo kabere omu MCA wodi ega ya Kyogoro omuske Samuri Apoko nigo banyarwikana ase orogongoro iga omuske Richard Atemba nigo ananyara kobolie abarai kuro ase county ya Kisii aboigo abagusi asobwamo kubali bwali monane kumusira omuske Matiangi asokobolia ekerogo kyo barai wense ichenta eteko basoyo mobwa abagusi bari bagoteba ng'enka kieye twanyora abantu bamintu kurwe getunwa abaikoyo bagotanga inwe abagusi wetera so omwana ino okoroku okengo Matiangi ntutagete tubaho burai igo nagoka omuske Samuri Apoko nigo nene airali balia bene yokibolia egesa kukyo mugusi kenyarego chamo asentunde igana kone kimuna kyabeli bwelimo nanene kumwakira eko omuske Matiangi asokobolia ekero ekega kyoburai wense egende ke Matiangi gyachite last year area ekero cyane sikia yaringe kurwanira kuri space yabo nabuka batebetenga omuntu bweka uraraye kantu anyeruse from bonde chiase omurayoro anyekiri noyo minto Matiangi muske Samuri Apoko niganyara gotabuna entunde ganigo anene abagusi bonsi asobwamo bwentogo chamo nagosirana elikone kibuna omuske Matiangi onyara kwira ekero ekeiga asentunde egogo cham Niko ripotele egitateni kegetembe kureiga ase kanisa ya Amariwa district ekotoka ase ward ya Kyogoro imeye bunge na libalchache county ne ya Kisii unabutambilia ne Lucas Mugaka na totigarite ase county ya Kisii nigo abarai kuri bunge ya Nyaribari Masaba bakorawa no museneto mukoro we county ya Kisii umuske Samu Ongeri umujumbe bwensemeyo gose umujumbe Unyaribari Masaba umuske Dr. Daniel Manduku nabo igo yoboretie ekerogo kyobujumbe ensemeyo muske Ben Mumanyi basangerekana ase kanisa yamo egotoka iwodi ya Gesusu bunge yo unenjera yamo yokoyesira ekanisa yo gose ko yakora umuchango erio ekore amagacho ase ekanisa yo chinga kichecho nigo siasa chorogongorwa gusichanyara ko kwanerwa ase bono omuske Manduku akirwe koko na koborwa achikuboria ekero kyobugavana ase county ya Kisii ase boigo muske Ben Mumanyi nera borwa gocha koboria obujumbe bwe bunge ya Nyaribari Masaba Wone ekero ngenge ko ndibonera Wone kana magendro tobendo tebyo mheshimiwa Manduku ndio chakore michango Mheshimiwa Manduku ndio tabori chiweze serikali nero bado CDF nero president yokoriyene president yita bando bare elected atoretera mali ganya ribari atorukira abana aga mumweri bagatakore michango nabo ati CDF nabo ati kiregen nero mwana tobote bone kunya ribari Arichi Invest yes binasiyo bomba support Arichi Invest aro siparaga ntobo atirano Nyaribari Masaba Mulkaransense umwana minto obange emyaka 5 otine otiyorigasi kendo kende chamwene I wish him well skuru kiyo ochibo skuru na basacha bana obate kirengendo na basacha bana ngokobwa ngakobwa sukamu tupana tangaza kende kumurasunguru Ebe mama tamu da de kanisa atiketa range no mukutano tobange ke susu stadium muga tohotikere uno Munyaribari ekero kyo pochumbe n'abantu banyaribari bakori ekero kyo bugabana etokori twese bina abana banyaribari bakonya abantu baito ekyo mugako geje agwata amaono mwirwa machogo agwata amaono mwirwa ndwete tegana machogo nje na buri ekero kya yudie na machogo motoeti I wish him well skuru kiyo ochibo skuru na basacha bana obate kirengendo na basacha bana ngokobwa
Ngakoba. Suka mtu bana tangaza kitu kumnasunguru. Ebe tema wote hapo ndio ndio kabisa atiketa rangi ni mkutano tubange ke susu stadium muga tugotikere. Kuna mnaliba. Napeni mnalira odiga. Roja banyara osokani sati bono na chikori kibe CDF. Nere mochuti agataka baigwana na manduku momochuti nera anyora. Nando menye kanisa ime osaberu kabisa basi. Ande kwa na manduku. Bantu ngaina bakorie gento origererie bintu bina bikoga. Mheshimiwa tuachira tuache kugusindikiza. Igombuate shilingi 5,000 ngugusindikize karokora tichao chimiro ni 30 tumendera nime tukoregeze gitoro. Asante sana. Mumrotaria muntu mnyoto retiraka. Yes. Munakirite kirikiri gatabere netu gutukwanira. Mheshimiwa Daktari Manduku. Na umwanjo muria togende goika ase kaunti ya Nyamira magege ya Senate kubarikira abanogeri babire korwa ebunge ye kaunti ya Nyamira ama okugoika bosubwe Senate eri gokwanera obututukana nabo igokungusana kogenderete konekigwa ase ebunge yo abari umoske Thaddeus Nyabaro nabo igo Enoch Okero nigo bono engani yo yimukire ebirengerero aho ase bono umwana siasa yo korwa ebunge korwa ewodi abo mwagamo egotoka ebunge ya North Mugirango asireta Keva Kiriago abwatukire ebirengerero byaye nagoteba nigari no bwekweno buna maiga yababira abo gochigwika bosibwe Senate nigo enganeyo iraje kusansorano nabo igo koreta obotoereru ase e-county ya Nyamira bunenchera yamo yoko yeri chibu yoko ngusana no kwo gochagotoka Maiga ye Senate kubarikirari uko abanogeri babere bebunge ya Nyamira abo bare omoske Enoch Okero naboigo omoske Thaddeus Nyabaro buna baikirane bosio bwe committee ye Senate berio kugayana obututukanu obubwabeire bokwenekiwa ime ye county ya Nyamira abwase bono ebwate chibunge ibere nigo umwana siasa Keva Kiriago korwa ewodi ya bumwagamo oyo oboretie chikura chobo MCA asobo chorio bonene waita nakoba oyo kabere airire chingake chiga na gwakira Senate ngambi yamono ase okwimukya egitambukero ekeiga na goteba chisegi echo cyabeire Nyamira nigo chaireire amagenderero kwirana nyuma kira kurumwagamo nabo chikura randi yaita ngaba namba ibere Nyamira isi cyabe chinge sana aba msibona kurwana no mugabana Asante yako tebana gaide gitambukiro kiyo kubarangerie na rubi bajigo ko watanese ye bigo sege ye asune county ya Nyamira bagenda tarikwenda baranchiyo egitali nchiyo skuru njiri kwagachwa esenjo isegi igesene yako tebana gaide gitambukireke erangeria aba musie banyamira badale Senate na speaker chibere bande bachori speaker nungi speaker Nyabaro Okero batarichibu bosio bwa mariganio yobochorio bonene bore bosio nigo omusike oyoiga azerieta Keva Kiriago abasemerie abananchi igoro yobuya bukubwata ibibande naboigo kwerikia buna abakichikura buna nigo korakonye abarai abange abaya kochorwa abo barakonye amagenderero ase county ya Nyamira wetu rugo bachikura nchate mwana cho murayu muya anye turando akikura ekure ya mataza road obeto akikura tubatikura gota cha murai wate kure bitana bonsi pi mutatikura eto ande ta chinguru chonto cho murai utate Kenya tari school fees kwa transport oga school wa university so aba muamera de bamwire ngomwale genteke chingaki echecho oichaneire enchira ewodi eyo yabo mwagamo eye gotoka imeye bunge ya North Mugirango county ya Nyamira enchira eremaega kimagenderero nanigo amochirie omo MCA bwensemo eyeiga omoske Julius Nyangana asoko genderera goteberera chisegi na kweba amagenderero ase wodi eyo nacho mwamamo sese kulema chibara naende ganye baga bata mu Rwanda ngabone gasinga chibara chiro siri chibara chinyagitali ena mandota gete tari amaganise abo mwaga mu nensima nerensake in terms of progress because na bona chi school ECD classes injara kwa gacho chizo chirure ojigana chibara nchiyo nyagitali ojigole mwe musia atine ndebya byo muchumbe orugunu muchumba negirutaga intoganta kumikazene kumikira because ne gasi muchumbe
nero rais gwikira muchumbe gwita nituko common mwananchi igo mwana ngendo rense kidogo Hingo ripoti ya Getembe nje Fatigad Gisemba. Na togotigana nayo muraibu ensi ya Kenya muske Daktari William Samoei Ruto mokonyoye muske Professor Abraham Kithure Kindiki na barai ni gori tukoria rero baikia omwero etaro ya magendro ya matuko atano anene muno ase orogongo rwa Mount Kenya omwero omorogoba orero asiri tukoria rero batarire county ya Nyeri na boigo county area ya Kiambu obaberabu nigo babeire bakoria chira chinyinge ase orogongo rwa Mount Kenya ase boigo bachagete na kurototo emirobero ya magendro ase orogongoro hukwana kuro county ya Kiambu nigo baburia bana siasa gwetanga kuro ase siasa na boigo emisangirikana yechibura buru na okongsanana tumbua wananchi na fujo wachani fitina. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Kiambu, tunataka tushirikiane. Kenya hii ni yetu sisi zote. Mungu mwenyewe ndiye amepanga tuwe na jamii zote zilizoko Kenya. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, nimesema nitaunganisha watu wote wa Kenya, kutoka jamii zote, kutoka dini zote, kutoka kaunti zote na sehemu zote za Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu. Tukitengana tunakuwa wadhaifu jameni. Watu wa Kiambu mimi nawauliza, mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema niunganishe hii Kenya? Watu wote, jamii zote, kutoka pande zote na kaunti zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Ndio tutembee pamoja. Hebu nione wala anasema tuungane. Bas. Hiyo ndio maneno mimi niko naye. Sawa sawa jameni. Na mimi nataka niwaulize hawa ndugu zangu. Sawa sawa. Mimi nawauliza viongozi wa Kiambu County. Tafadhali, wacheni vita, wacheni kupigana, wacheni kusumbuana. Kila mtu afanye kazi. Hawa wananchi si wajinga, wanajua nani amefanya kazi, nani hajafanya, na watajua vile watafanya. Muliniambia ya kwamba mnataka ninyoroshe mambo ya elimu. Ni kweli ama si kweli? Tulikuwa na matatizo makubwa sana ya CBC. Lakini mimi nataka niwaeleze mambo ya elimu ya watoto wetu ya CBC nimenyorosha. Tumeajiri walimu wapya 76,000 na tumeongeza pesa ya university na TVET kuhakikisha ya kwamba wanasomesha watoto wetu sawa sawa. Huyu rais wa 5 Mheshimiwa William Ruto ameshikilia ile siasa nzuri tulifundishwa na Mwai Kibaki ya kuweka mambo ya wananchi mbele, maneno ya maendeleo mbele, mambo ya siasa inakuja mambo ya kampeni. Na hiyo amri yote rais ametoa kwa wizara mbalimbali. Ile amri zote rais ametoa hapa. Mimi kazi yangu kama naibu wake ni kumsaidia, ni kutafutana na wenzangu, wale ni wa mawaziri, wale ni ma-PSS. Wancho murigereria oroboti orugo se chingwani chabara yabo babere kurora gongoro Mount Kenya na rugo chikotoira ase mutumoko moke imeye studio kurase studio akabere ni gotogo chikogenda ase chituka toskari ngwera na tore ase ntunda akabere ase kagetari getambe. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boigo chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ya nyumba
nyumba chiria chikomenteranibwa amaguta yani oil na bwigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chiria chiri guririke iriria gatigati gwikari guri ria bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo gwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Karibu sana nande ase ntunda ya kabere yechinsa ibere ekionga e weekend njengathire nyaboga na togoska bose nigo muraiwe kiama kia ODM muske Raila Amolo Odinga aburire ebunge na boigo eserikali nene goska ekatiba yense ya Kenya na libarachi konyora obwororo ase okora ense ya Kenya ase bono amochire serikali nene ase ogokora magendero ase county anene mono obwagachi bwechipara na boigo okwagacha chipara na goteba nigo amagendera yo robereyo etakeyere gokorone serikali chichi county inse yabagavana chinga kichicho nigo muskera iratebire agoika omwaka 2027 nigo ekiama kiagio ODM no kekari asetebe na nigo baraje gosokya omurwanirire wekiro kerekyo burai wenzi. Mimi nasema kitu muhimu zaidi ni kuheshimu katiba. Shida tuliko nayo ya kwamba wengi serikali ya juu na hata bunge haheshimu katiba. Ndio sababu tuko na shida. Hapa kuna zile services ambazo zimekuwa zimegatuliwa. Pande ya elimu haijagatuliwa. Lakini matibabu imegatuliwa. Mambo ya miundo msingi imegatuliwa. Mambo ya ukulima imegatuliwa. Na kadhalika. Lakini pesa inabaki Nairobi. Sababu gani serikali ya Nairobi ije hapa kujenga soko Mombasa? Soko ya Mombasa nataka ijengwe na county government ya Mombasa. Lakini wameweka pesa kule, unapigia sasa makofi ati wanakuja kujenga nyinyi soko. Kwa sababu gani? Pesa ya matibabu bilioni 100 inabaki Nairobi, haiji hapa chini mashinani. Hata hii pesa ya miundo msingi kama ile fuel levy wabunge wanakataa nayo. Kwa sababu gani wabunge wao na pesa ya kutengeneza barabara? Kazi ya wabunge ni kutengeneza sheria Nairobi, sio mambo ya kujenga barabara. Lakini wamekataa kupeana pesa kwa serikali ya counties. Sababu kuna shida. Tulisema katika ile mkataba tumefanya naye na Bwana Ruto, nataka mwaka hii county zipate zaidi ya shilingi bilioni 462. Nataka bunge itoa hiyo pesa ije chini mashinani, ili serikali ya county zaweze kufanya kazi sawa sawa. Pili, tumesema mambo ya ufisadi. Ufisadi ni adui mkubwa ya Wakenya. Pesa mingi ambayo inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Tunataka mambo ya ufisadi ikomeshwe.
wale ambayo wamehusika na ufisadi washikwe na washtakiwe. Tumeongea vile vile juu ya mambo ya matibabu. Nataka wagonjwa wetu ambao wako katika hospitali waweze kutibiwa sawa sawa. Vituo vya matibabu zijengwe vizuri na dawa ziwe huko ndani yake. Kwa hivyo sisi tunasema hatujaingia kwa harusi hii na serikali ili kusaliti wa Kenya. Sisi tumefanya Kenya ni muhimu zaidi kushinda watu binafsi. Wa Kenya mpaka waungane pamoja, wafanye kazi. Wakati uchaguzi ukifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Muwaziri umunene Muske Musalia Mudavadi Morogoba rero nigo arigania irombe y'abageni ikoro asenseria ya Amerika bakorawa no Muske Dr. Masad oyuboigo ore omosemia umunene bw'umurai bw'enseria ya Amerika omuske Donald Trump gukwana asigikaro nigo babirabo bakwanira gati yari barache gusirana anene muno bw'enchire ya mujo gutinyo bwamate na boigo uchumi y'echinse cy'ibere. And it's an honor to be here in Kenya for the first time as on an official trip. I've visited this beautiful country many times and admired the beauty of this country and this great people. And it's an honor to be here on an official trip. It's a great pleasure and honor to work with you. We had a very constructive, long discussion just a few days ago, and it was a very good start. His mandate to us is to help those initiatives and processes push things forward positively in the right direction towards a reasonable and fast resolution. And I just want to take this early opportunity on behalf of the government of Kenya to formally welcome you here and to state that as we have always done, we want to continue working very closely with the United States of America. And we want to establish cordial working relations with the Trump administration as we move forward. We have had over 60 years of partnership with yourselves, and we've cooperated in many, many different realms, peace and security issues, economy issues, education, humanitarian activities of varied types, and various interventions. So this collaboration is so important for us, and we have every interest to make sure that we continue to consolidate on that partnership with the United States of America. So it's on this basis that we say, Karibu sana, you're most welcome, and we want to engage with you very robustly, not just today, but going into the future. And congratulations on your nomination to this very important role. I can tell you, you have a big agenda ahead of you, but there must be a reason why you are identified. That means you, you fit the bill. So we look forward to working closely with you. Thank you. Muwaziri bw'ekigancha serikali Muske John Mbadi ni gatebire ewizara yetenete ekigancha serikali gose treasury nigo irachi kobeko mokia inse yobotenere bwaye bunencherema yokwena kyabuna uchumi ensi ya Kenya nkokinere eyo yasarekire ase emyaka ya magega gwetera chibesa ensi ya Kenya yaberege kabesa koro ase chinse chesiko ingane iyo nigo yaegwa okoboko no mugavana bwe county ya Migori Muske Ochilo Ayako. Tomorrow, I am very confident that our economy will be strong enough to absorb as many teachers as we produce. There have been talks that our economy is not doing very well. It is true that our economy is not doing very well.
And it is largely because we at one point took short-term loans to develop long-term projects. So the loans were short-term, some 3 years, 5 years, 7 years, maximum 10. And which now we have to pay with interest, but the projects that we developed, some of them, the returns will come after 30 years. That is the struggle. Hii budget nina implement ilitengenezwa na Professor Njuguna Ndung'u. Yangu inakuja mwezi huu. End of this month, I'm giving these people, hawa wabunge, I'll forward to you my budget. Please don't massacre it. Peter, my nephew, Tom, please make sure mmechunga hiyo budget vizuri. I will be fair to the whole country. The job is difficult, but that is why people are sought to do difficult jobs. If an assignment is easy, anybody can do it. But if someone has to be sourced with competence, with the ability, with the capacity, then the job must be difficult. It is difficult but achievable. With your cooperation and patience, I am very certain that our economy is going to improve in the shortest time possible. National Assembly na Senate wamejiongeza mshahara, hata hao wanahitaji mshahara. Waongezwe kidogo, hata kama sio leo, lakini hiyo mpango iwekwe ama isiwekwe. Some of us are local, some of us operate locally, and we know the burden you shoulder with your little salaries that you earn. An equitable or an equal society is a society where the salary of the lowest person is reasonable enough to take care of the needs of that person and the duties relating to that person's being and other duties that a normal human being must undertake. Mwancho moyo Getembe TV narayo kure kionge weekend chinsabira senchera yo wekera nukore nengo tikogotiga aso morobero bomo burera yo koreto na Lucas Mugaka genda gutwara buri burubya ase mirobyo yonse ya Getembe TV ekobwata tumurane chinsa inye chobutuko bwarero. Gwa tuacha kirigen tukilia na mutikunga mwabutiri ryogi mudinje MC bono gutika muturiye kabisa muturiye mukiria maryogi inchengo kambaga Najua itawauma, najua ni uchungu, najua itawakera, lakini William Samoei Ruto is a one-term president. Na rumuske Uhuru kurumuino waiga mweta hona hai kwa lingo muske jinga gichiria na kwa lingo murai numwete ikendrete immense ya Kenya kabisa muske na kuwa umestaafu bado ukiwa na nguvu, una responsibility, unaangalia wale wengine kwa TV tu ukiwaangalia vile wanaendelea. Wacha kuniletea maneno my friend. Serasia uko sawa. Wananiita Rigathi, Rigiji, Baba Kevin. Baadaye amejifanya anijui, ananiita Mukabila. Stop talking about me. Tunaelewana? So daktari, medicine is a medicine. Batijo rinche wakwandiri kuri medicine yiga kikitambi sana. Mkiuminiti bono. Sasa hiyo ni dawa ya daktari aliniandikia mimi, sio ati nini. Hiyo ni daktari, dawa mtu unaweza kuja daktari, unaweza kuwa injected. Na kio kutumia. Unaweza ipuliza hivi. So daktari, medicine is a medicine. You will take it as the doctors have prescribed for you. Muskirira. Na igure kurumuna bakari kuo bakotenga wasuri serikali ime tukuri kugira ba Kenya. Na maine. Sasa watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Kurangetu Ruto kwa Ruto kurangireti. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu. Mimi nimesema mimi ni baki, msimamo yangu haijabadilika. So if we allow this thing of
worshiping Raila, worshiping sijui nani, iendelee. Sisi nchi yetu ya Kenya itaenda kupata ukombozi maybe 50 years from now, 30 years from now. Msikiti kanchi ngutikire Mike igan karante vya ke ngakiroje. Raila Odinga, sisi hatuna shida na wewe. Kwa hivyo mzee, wewe kula polepole, umeruhusiwa ukule pesa ya uzee, hata ya Kasongo ni ya uzee, kula kabisa. Ruto igono iguete. Shetani na watu wake wanaweza kukasirika wakitaka. Sisi tegemeo letu ni Mungu. Muende msome Biblia. In future tutakuwa careful. Sababu hii kodoo imekuja tukifikiria ni kodoo tumeweka na zile zetu imekula zote. Kai muskiz Strasia. Nyugote nguwa kunua. Nyugote nguwa chezo nguwa akwa. But walinipata kwa kona. Next time they will find me. They will see my true colors. Kama unataka kupigana, ende ulize kule Justina Chieng. Mpaka saa hii sikio yake moja ifanyi. Mwire igo round ye ucha kore gintu kiri wa ko kuro matuka maega. Tina kwa na kende. Hey, mbona jaribu kuniambia tatizo. I will post and post. We will go to post. In fact, we are not stopping at any given point. Sasa hivi national. Sasa hivi utakinisongea papa ukinisongea. Ngono. Kama unataka kupigana, ende ulize kule Justina Chieng. Mpaka saa hii sikio yake moja ifanyi. Ngono. Moskeruto. Tuira si kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ewe Mwenyezi Mungu, tusamehe dhambi za William Ruto. Bwana, kila uchawi ya kudanganya makanisa na kuwapumbaza tumetubu. Tunaomba hii Kenya Bwana ipate injili ya ukweli. Kwa sababu Biblia inasema Revelation pale karibu mlango wa 12. Inasema siku za mwisho watakuja wale ambao ni waongo, watakaa mdomo mafuta, wanafanana na injili ile ya ukweli. Na ukiwaona wanaquote Biblia mahali ile inalenga hawa sawa. Muskirtu. Turasa umiri buku maega, turasa kuuchi. Nchekebe, kai ayuna yeno. Shetani ashindwe. Ukitaka kujua nchi iko na Mungu, sauti ya wanabii na watu ya kanisa inapewa heshima. Shetani na watu wake wanaweza kukasirika wakitaka. Kai ayuna yeno. Wikira nungwa kiro musmaringa. Pa. O moro balibu bure nje rukasmoka na chire. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganie bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores
The people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.